chini tongkho. O dabi wngkha Greater Tipraland. Chwng Greater Tipraland nang. Chwng yesterday, chwng ADC o Tipra Motha sorkar gothon khaikha. Phiya ba sorkar gothon khaimani yagulo chwng nukha je chwng wainwi Election Commission o chithi rikha ebong Election Commission o chithi rimani yagulo bo BJP IPFT ni je sorkar, rajya sorkar, borok kuno aboni initiative naya, rajyoni Election Commission aboni step nahaya, election khaina bagwi. Tini 6 mas meyad paimani yagulo tei 6 mas extend khaimano chwng saimano. Phiya ba 6 mas ya, bosor kaisa meyad paimani yagulo bo tini tei 6 mas already meyad paina thang tongo. Aboni pore bo rajyoni sorkar abono twi kuno bokhorogo uansukmung tubuya. Karon borok Tiprasani amchaino develop khaina naiya, borok Tiprasano hamari naiya. Kajei chwng aboni bagwi o andolon chwng ma ongkhorkha. Chini rajyo, chini hao chwng omoso soson khaijak tongkhai, chwng bahai khe wngnai? Rajyoni kuno ain sringkhola kwrwikha, gonotontroni kuno ain kwrwikha, gonotontroni ain mote chwng je chini manthai sokthai mano tongmani, obo chwng manya tongmani bagwi chwng tini Tipra Motha dole dole kuchumwi protekta sara Tripura rajyono chwng o deputation khaina nangkha. Hambai. Puilano sir no swngna muchungo. Tini bomo hai rok wngkha oro je norok deputation rwui je mano norok joma rwmani. Tini chwng twmani oro deputation rwnani nangkha ba phaina nangkha. Abo kaisa no chini village committee vote je nirbachon khai je wngwi tongmani chini je ADC elaka o. Bono twi chwng tini Udaipur DM, district magistrate ni thani o chwng tini rwnani deputation rwna ma phaikha. Chwng jotono kuthumwi oro tini rwlaikha, protinidhi 8 jona hakha, habwi kok salaikha chini DM bai, DM sir bai kok salaikha. Chwng DM sir kaham no comment rwkha, daiti daiti no village committee vote khainai no bo gosikha. O jaga o no chwng tini sanani muchungo. Chwng chwng tini oro deputation rwui thangkha village committee vote khainani aswk bai yakho. Chini nahormung, chini uansukmung, chini imang, Greater Tipraland. Greater Tipraland maya sa jorano chwng choba khaiwi thangnai ba cholai tongnai. O jaga tini chwng joto thansa miliwi nukha na tini hajar hajar borok. Chwng oro tini Romesh Somni ni hoite romwi chini Udaipur town bazar purano kwplwngwi thangkha. Abo hai khe chini tinini jotono YTF Tipra Motha tei TWF bai kuthumwi chwng phaikha. Abo chwng sai mankha, bwskangni 2023 o bo abo bebakno Tipra Mothani favor o thungno chwng capture khainai. Tei 587 village committee vote ba village committee tongo. O jaga bo chwng chini Tipra Motha bebakno chwng capture khainai. Purano tini chwng guarantee rwkha ba sai mankha chini je thansani mari o tabuk jotono nokbar sibwi kwchangni nokbar no yachak soni bagwi joto khlai. Hambai.